Get the point. Take a step forward. Gusaba tuli tusome lingana lya Nyasaye. Tata Nyasaye ko tugusoma lingana lyao. Mwiko moche nututanga nutubakereria. Twasabira asirithira ya Kristo Yesu magori. Don't forget God. To chana ndo mwebe Nyasaye. To kosaku mweba Nyasaye. Abanto bande abawuji beba Nyasaye. Kitabu ya Deuteronomy 8 mstari wake wa 11 soma. Biblia inasema namna gani? Mwerende mobasa kwebo monene Nyasaye ino mobasa butika kubata amachiko nemebeli yaye echikire yanko basiri tukulyala nyigwa abantu ba Nyasaye mwerende mono timo mwebolo Biblia goteba mwerende timo mwebolo lyo Nyasaye mobasa kumweba Nyasaye lakini ndirenda abantu babuche bamweba Nyasaye nainde bantu kumweba bole Nyasaye nainde ndi bakumweba soma my son ekero murabe mwanyolire ndagera karati kake igo ndi abantu bakweba Nyasaye Biblia yateba twerende ntomweba monene Biblia yamanye kwanda gototebi kujizenga abantu nguche bali bamweba monene lakini ndi bakumweba ekero bakore diye ekero uri nchara gugusaba Nyasaye ndayo tonyore chinga chirwa gasabira ubusa omatera kinya abantu bandi baratandikira bagi mungino mito Nyasaye ko konyara abantu aki ninyore chinga kikwaro gusaba ubusi okobeko ubusi biko amacha engero ubusi amache engero ubusi yani amacha aba mange ubusi bw'abanaki lakini nenda bangi nabana inu mwata kwa batobo ayitokunyara ubimo ubusi bwaho manyangana ki ubusi yoboiga mboisa nenduke kwabe kamacha kana kebe ubusi bwakore yotiye kwabanye gutumu mwana minyoka mwabo nariri akwege yotiye bunariri mwachika tetera ngana bwatobusi manyogo ikamwabo nariri nabo onya ubusi bokore yotiye obolyo bokaya ndiro tokotokoteriko oboketa machara mange nande minyoka mwanyara abangina abana bangenya batuma abana mna mwasa nangurute kare bana roche 7 ayeswera gekoro mwakwambuka na abe mboto ko maje oyo gagoswera mwaje imwe oyo moyoni oyo wikakoreta obekeri ko bosio bana bakore ngiye yani tigango kani aya bana na ndi ya bantu mbanchaine bosi muntu tari kuminyoka na gatabo takore ngiye taewa lero minyoko gucyumuji bwo muntu naga akamosoto buguritinga ngama abonto miro bosito chikototere Ochigo totere kere mwaruga mwari kwebanga kere mwachaka kuruga ndirengera kimwabwata onya nyoko gutumire kandi omutaine ntundo kore tigiye lero bantu babono mbanchaini diri muntu tari gutiga mwana omuntu ararenchera umwana bw'umuntu ararenchera bari gusanga kiriye kaba kore tigiye yani tigango kan ekero kwari gusaba ubusi ninyure abantu gwasaba ponya orangiri alternative yoka no korosira ngori nere yakore tigiye nere isana ekeko ubusi obo no boke bono gokorosira ngori egerere ngori ya abantu bose bakore tigiye lakini gaki abantu bande gaki abanyina bari muri abakini bari ngo kwanira umugano umwayo inyuire Nyasaye uri guru mahokoro imuyo gaki mu kyango koboko amane Nyasaye taraba konya tigaki Nyasaye okonyira abantu bande tigangukanye bantu bande ndagira yari kubura tigabana babono bakuragira ndagirire nyumba nabatinga abana bakwamba n'ubukima Nyasaye ruso buniyiga bana bakwamba n'ubukima manyanyu ubukima babuguri tiga bambanete babuza iga bakora bantu ndagira yari kubura bana babono bakumanya bantu ngorara barengenza nande bakumanya bosingo sabugwarenga rero anyakoro obukunya kumenya ko kintu cy'abantu mbikire masumbire mbikire megatera kumbavu gacyoti tabiyeyo bantu bone bosimboli ko barayo diye bosimboli ko sabusayi taboboka reme bituma byaho beke dageria abana bakumayenga gukubara ebine binaka okubara geria paka naendo ogese kumanyite n'abana baona kibakora lakini amangane nyoko karago kunya kumenya ayegabo nawe goza kurusi simbara timira isalaso anye gokonya kuminyokeme jinga mbekere masombera mbekere maigatera ngora tore mechanda maigatera na masombera ta kora diye ebange tenga bana abantu bande babatenda koigweta abantu bakolema naye kora diye lema kabantu babusimike bituma simeka tagatera ni imbure yakabire ngubane imbure yakabire ne yanyoko gotera ngongoganye imbure yakabire abantu bande basimike bituma aba ayo kwatane imbure yakabire ngoganya
omwari oyo riyo gosimeke ya kabere ebitume bitari gotopwari omwari oyo gochimotu kwanyora omong'inonde oyo bono obogoretie akamoro na karoteru kaye baba oriri ne rigati rende abeke bituma rende biroroke mugondo omutuino lakini ngoko oremere mubuyeke ekere mokonyegeria ngabe karigati ngari ebituma bikorege ndokieke yani ngobeke rigati riko mugondo bikorege ndokieke lakini gaki mutanta inakibo obeke rigati riko mugondo bituma bikorege ndokieke biroroke lakini abakristo gaki n'abakongo ngakibono ngakitora abasomi mwegene Nyasaye abantu bande tigangote omonto yani aomete paragaka bantu bamwebete Nyasaye mwerende mumweba Nyasaye omonto okogenda koleta agangoko kayese gasasumi gukoru asagoro koru ng'anande n'amaigo gotachi baba ng'amaiga narara korendera ngoko gaki osimi tobwati gesumu tobwati gende otachi amaiga engoka gekoraro bande kwamanya gutumbania abana gesa nagotetio tachiembo ke amaiga nkwakorete gento gie ngwatachetie yakini abangi nabapaka bono mutaratoreka lakini muteregena Nyasaye mwamwebire pi kwaenda gutachina ende ngoke amaiga iga ngabona rieta akore gento gie ekemoni gokorete ekemoni tari tori gokiandagira ngwagore omena utang'ani nyomba ekemoni ekekenere mwao yani kwamanya kubika omugango gisiri kwage so inyomba gwakire ni nyomba kwage so ngaiwe ndikira akore gento gie ngagieba yani keinyore bona naija akore gento gie yani abantu gaki yani uchikurigire abantu ense yokumwaki abantu aba banyasaye abamwebire Nyasaye nonyina abagaka bandi mbere bamwebire Nyasaye batandai ogoswaburi bakabumura iwe kanisa kwanyore emori ya munabona mujiri twangari emori ya tugetobu na toro ona yenda bona ndenta rariera mabera ari ngakibona mabera ai ocho bange doli kama mabera ibu nagonge iwe abana banyasaye kwamanya konyore emori ng'ebekire bintu gire lakini obongo bwino ngokora buri mirimo mbwamate kige chanka kibwate nemori ng'ana liekebere egemori etakora bintu gire lakini gaki abakristo gaki bona ngimoko mwebera Nyasaye lakini gaki tigatorabura Nyasaye omani ngimoko mwebera Nyasaye bo ngimoko mwebera Nyasaye na Biblia yatabanga mwerende mokora bintu gire mumwebo mana nekera abantu bakari kwebo mana na namba 1 nekera basese nibu nendagira yani ekero tabwati ndagira tigangote otebanga yani ngusaba kwamba kubusindi yani Nyasaye nankonye Nyasaye nan aye yani abantu bali emyando bantu matekero tabwati ndagira ko nando botakambororo bantu mbere bakinire to botaka tigango kanya bantu bakinire to botaka mungino lyasega tingi byogogi bantu bali kuri byogogi yani kwaganya abantu bayamara bwandi kuri mugondo inumwaira na mwachi kokora gendo gie mwachi kuri byogogi man abantu bandi bali gutuma abana babagende muri byogogi rero Nyasaye okonyira abana uba na ubari ngumbu na ubari wapi nande mwanya abantu barorire ndamwamu nande bachakira gotaka kemuntu akwagatirwe inyumba korra toro nako yemenya gaki ngaimuti nine ga chinga kia chandegete mugatebo chandegire Nyasaye omokonyire bona nande stiri mwakanire ngaibona mutini akero umuntu achandegete abigete gekoro gaiga abantu mbare akubikira baba ko byara byasoka nzu kubibere muturugore uko bwana amagaye chikwere ndasi yomere tukuru egesumu manyarera abana ba motebire naki omong'inonde na abana aye baba omong'inonde abana basoma abana bagosoma bakogenda bakomaretire ebikuru chipambusi ebitambiga bona buna baboyo gaki no mwepambusi abeke bona abana aba bakamagotanga gaki bona na kitogokora bona rende mama gaki injera gwata chance ebina byokobeka gaki purendone ebitingo baragendo gie tingo tete bona purenda akagurite nakabo bunariri kagurite bona baba tene nake igorora ngote bona ababwatete oyomba abanero abana batu bona purenda akamubwatete kurumo bambusi bamubekira baba tacha achiko baba tacha ege bakumwegeri yani bakumwegeri oredo gie yani bakumwegeri gotacha isarasa bakumwegeri gotacha gosana koregendo gie gosana nare kaki omong'ina achiko batega kita pulpura ni ona mama go ikobeke ngwachande kama tukare naki omong'ina rendo gotangi kirende ndakore bona na tachansa matuka mangi kubangorere rende tigambeke okobeka rendo gochigocha goche kanisa tochimba na raine na biro birende bona yago tachabu ne mpata ose kwamba kabana yago tachabuna gendo gie kurugesa abana bamugore biko tago tachabuna mpata kaki tari go tachabuna mpata ne binte byata gendo gie hakiata narite gaki mwari kumutiga abeke gaki mwari kumwegeri gaki nerengana kiakobe mwari kumwabira gaki abeke nerake
era beke matukabira abana ko bamugure yani ukumweba nandi Nyasaye ukumweba Nyasaye manyanga abantu bande bakabakonye kirigese kwikina ne bamweba Nyasaye muntu manya kurwa sakuru yako banga ondo bwata mayiga ngina oyo naro ngai mukoyonda aye igwangote abantu bande manya kwamanya kweba Nyasaye pi Nyasaye okokonyire abana abo nende bacha barakubuguri nendege ururu ngumbu amayiga bone kanisa ime ondole na amayiga mongino chongoro kanisa ye to mwanya sao mintore moyo tawo sunu go takora aina amayigo meta chakire kuru na bakwanira imbiya mole ha kinya sao yori gora abana ba minto nyantuka ye to ba minto ana arore bikone abantu toimukia matoigoro mataboneke rugunga na arore bikone bono kwimukia matoigoro umongino oyo bonari tonareta bikone kigo sa akora yonde ki abana bangira ngumbu abana bakangira ngumbu gabakabike ndege paminto igora amare igoro ngairuruka ngoika ngumbu mbogenda mwapuraya niko chiebintu byunchukana ina bangina baminto chindagera mechonture megati chindagera chigoche chinde chikogende binte bangina baminto nande ngiro tororo nande umwana onde mwana chobu nero gutuma nande bigari endege nande kongira nande asaka menyete Minnesota moin bangina baminto nkonchukana niko America nengi ya bangina baminto kaki nabasolire kumuranje nande nguruo ko naika Nairobi nachaka mukagete kurugesa nakarwete ngumbu nande umwana uyu ndo gombwate roro nande ukongina Nairobi ngataba mutagwancha ngende bona nari nachite go cyana abwe kanisa yitonja ko bakwani nande naba irore irama igambi ya mure omanya gokorera gotaya bayi bangina baminto osomi umwana negendo kiyengejo osomi umwana negendo kiyengejo haminto lenda balisi bataba ngaki mungino uyo mabona mwete nabakani yani abantu muri gare ngina bakongu muri matanga ki yaya balisi lende gutogwache nyumba ya pastor yasinyire maega mware kororo mungino kusota atotebi ngaki arwete ngumbu anda balisi abagocha bwobona yayo mungina otuabuga to chakosaba lende bina kwarwete ngumbu balisi baminto ngumbu nendabu ngumbu tebwe kaini kenyeye olia mangana bamwete libaga bamanya gukora bata no tuacha bono mungina kaki nyumba ya pastor yakwamire pi ngaki nkware gototeberia Brian kaki batokonya na bakinira batokona balisi baminto ngumbu nengobu agirene ndiyabengo ngumbu rero teri ngumbu eri yakare rero tekora tigindo kieke rero tebwati kende abana abibisete ayetikango ka tigabacha tobere na baro munkaga iga tumanyanga no tokora tigindo kieke no tole na baro tawo totebinga nengomwe bana banyasa okwa mwibire nyasaye bibiri okwa mwibire nyasaye ogokonyire mwerende mu mwebo monene ekero muri anyore endagira ani abantu ekero bwate endagira bagumweba nyasaye rero ndagira teyi chindagira chiaringe kala abantu bari kokesa babika kiaga ngora obwate kiaga bo mubwate kiaga ngaira moko kasere ndagira rero kokesa ndagira nande muna kwagesa buna byaru mugondo iga kwamboka buna bagane kubiruzi mugondo tema nawe babiganyerete babongorora motolero siringi sana nande rero jiro siniko motolero siringi sana kubongorora siringi bere neso muni kopagini ngo bande no bari iki kaka obuguni bwa obutatu bobere maragoba kwa bari kibesa bwatigara go kwanikira 2 days rero na mandu yomire ya gatatu ni ryo go korende ki ayo ko bigasa nyombai obekero no bike ebituma go kobeka nyomba mali bedroom araria magoro mahate ngore chinguru gochikonya koboko ogosukie getanda kwabeka muturo asoko iroka bakogokana no abira no sebyachi egeko gara tori kuchikonya kogachara mono egeko gara mono aba murabande no bale baganyerete batagoro no nedirisa bagane nebituma ebono no twikire gawo egeko twamwebiro monene rero no twikire gawo bituma bantu mbali kogesa bituma chikunibe kamugondo kana ngurusi bunibe lakini naba dati ndiko linje bwe lakini naye no mokongule yani ayo tubwa tino musani ora no ne mitolire naba kongumule gaki abantu banyasa okogese bitume mitolire ikomi kwaja ne bwe kano mwako ona abana bawo mwakora pi yani tubwa ati montora eno no mutolire yo tinda kana chi gutire
Chintakani chigutu. Bantu abakumweba Nyasaye ekero bakore ndugie. Ekero bayigotu muntu mweba ogochikota konya abana otaba kene ngi abana bayibisite Nairobi. Muntu ogochikota gukora igota bakire. Bantu bamweba Nyasaye ekero bayigotire. Muntu kayigotire omweba Nyasaye. No tuli kanisa mato gusigikani. Tukurikira negori ogotaba bekegori. Bekegori twagacha abana ba Nyasaye mwatata. Bantu babugite ngana amasisi nigukoira kumbetai. Inche narure bekegori eribweri bukiro muntu. Ogakora gosomya abana barikiro. Kende nkeyo ubwate cyayo ubwate bintu ubwate. No mubora kondo oraiga musacha akwa ore kanisa ine nere no ga sitting abekeli nande no ro batanga soma ngo muna twarure hakiga ngware koruchiri buisano okonyo mubora koyo otanyare kurweri kera bakubikiri ngware batabanga muri zyo minto eri bunenge nchabona narure chiri buisano egero okonya abantu bane batari cyo kunyara guikirirwe yani naye no ro batabanga bikiri bwiri endagera bune yabagani karu endagera yani no ro batabanga twari kurure ndi chingende chio birasi bibere gakiaye kuko bwate ngwari kuruchingende mitorire 5 yonsi otabanga 5 yonsi mopenya gukwana ba minto muri staff na guchanda abantu utakora ntigere chingende echo abande kanisa ine nakibagata amina akorege ndikiye asis kwambuko minta seseni anya tari era buna inje baba nabwata chingende ngai naro chakurusi egera abantu bagusabira amaya kera na incho murandi ngurwango tabanyasaye seseni abantu baho bali barwete ndagera babweni chinga igo mwigwete ngai abantu bakubwena kuchitari yo kwambuka igore bisiri byemere mga yemere mekugo na kyokorera abantu bakuru bakorenda kunye guseseni gwa kwanza kotabanga ngibintu byose binonyara babigochi mbiko ndo nyara no abandi bagusaba guchi amaseseni wanyasa abantu abakumweba Nyasaye akira bakorera ndikiye wana munure ncharo munyurite Nyasaye bantu bandi bakugote beba Nyasaye Biblia yateba mwerende mo mwebo monene akira mwakorera ndikiye inamba ya kabere maisani mwigwete maigani mwigwete ngakiata abantu namba 2 abakumweba monene akira bakorera ndikiye igango kanya kero muntu ataragachaye muntu akorera gotaba ngo bochayi nchaire muntu kwagache nyumba igango kanya yani abantu bagachite kino abantu baba bagachire kwambuka minto nayo taragacha abantu bagachite Nyasaye sacha bakwagacha bakana ndu rusibi ko to mwaye lakini gaje to mwaona kwagacha lakini ndu ko rusibi ko to kwa magoswano bokungu abo teneto makako rusibi ko to gaji bono kaki mwana na kibona yani nyumba yako gambeire paka leo nando bakora ndiki nje mate no musikiti bwo ko rusibi ko kala lenda sana no nabantu ko bagocha to kora ala barusibi ko to bwango batebiswa njika bintu bune bimbiri ko sibigwe batebiswa inulio kabasomba banyasa uno go to rusibi ko to tigango kanye bantu abagorigere tigango to rusibi ko to pitigamba kanye tiga abantu banyasa baswenyo naenda abantu bandi bagachire batatagiti kuigurira no nabantu baswenyo ngo kumyole ekera ari ukwite guikuigure imeranga bantu mbororo babikire bakebigita ayesie kasai lakini mune go makweli no mata makweli abgato bwobo muna mo gukura no wi guikoigania abantu baswe igure merangwa abantu baswe twakwire ine baigure baswe na cheni mana bangaini baba una baguswe bagatanga gakia makweli aya twamete baba mukungu yenako enyombe elyo tanya kuigura abantu nabo baguswa okubugana nkorera bari bata kakititeri bunechire obolimo aniko chikungo chimwane bakorete gete chiteri bunechine kichirabe umato mondakara akorera akoragere kakititeri ejiye kakititeri yani abantu abakwa ani no gojidiringa ogonjoka obwata chimo mwama aba chimo mukungu tikakunenda gukabera nato obugite nkorera bari babwata ine ani ngoko gamba bari oyone ko rumenari gakiye ke muntu minto baba gwakuba babo minte biroga abana bamuboreraye maze bakondorie akije zone tusekera ma million sipi umuntu gakorera no mokani okondorie makondos bi otwagere akije zone yani abantu bagunje bo egeko garagwachande tabantu abo tare ko igora nyumba abantu abakumweba monene kira bakorire ndiye gachiororo muntu ekira agachire nyumba no rogenda gujenjiti gango ka gose keke muntu atachere igagaki bune mbata babu musaka ta agachire nyumba
yani abantu bakumweba Nyasaye Bibilia tebekera bakora gendo ye akera denda mono gokwagacha tumwebo monene nande linda sana muno kwagacha otebi Nyasaye gokonyo ikeipia abantu babasakora ngokwagacha kwatosha lakini inje nate abatari Bibilia yata baba bantekera babwate ndagira bako irikware gusaba uko ayetigango kandi irikwabwate nyumbi gutwa iyo bunyansi gutu mune kwanza gutuga mwaminya kirenga minyoka mujugo sukigendo kieke ebitanda kwebe bantu bande batabwate birugo babwate kitebo cye ibere abageni buna babo cha 5 diarule ebibuyu bigo so mbukuru chikoni baka biera kende ngiyo bantu babo isaransa muswati yomo ari guchika abageni babo chikoche kanisa buna iga okoboko igoro abageni bacha gaki bari kuroteti iga rende women ministry abangina bane ngai babo chakuragera muswati uri mu kyokoboko igoro muri singa abageni iga bwate birugo bitatu kitebo cya emeseri entambero enyomba ne yobonyansi tabwate kindi mwaje iga bwate gendo gikuruko abakato yare nsuko manasi megete abangina bandi kanisa mamatanga aki umungino na kwambuka natusumbwe bona kunya kuira maino igoro nganga abageni ne abakata guchikoba osaba ekari kokwasabira abageni omulisi nakane nganga ngatoyego ate sawa bali mwaika konyoru mwanyoru kwambuka irire gendo kiege nanda maene kuwika mwaye kwanyora ebakuli anacheta abakato buya akunde getichire bakuli mesukuma akara esukuma ne obukima ebintu bitatu esukuma obukima na abakato abageni n'abantu bandi bari abari kwa abageni amabere babageni enkoko babageni nini oira unakuruororo bali bagenda hata babuta akoira amaino igura gusaba abageni nesukuma abana abakato haya tari mangana abageni bagusaba nyomba batanya saye ebisibiao bitororoka aria ndoma yatoko barandi kutogusaba kutwaragire n'abateti na turagire nesukuma sisi ni kuomba miparaka lakini abateti ngomageni gachire swali ikomo ruga tawo ndenga asto minto ni mate bwango ngoko tadi ngabwango ni swali ko rugo ndagera nditawo ndenga bwango egera ngusabira masabale neki masaba matambe twasaba kwa masaba matambe nyasa oba sisini oba igure cinchiro ba mentere chinibo koreki bandi bakwanda bate bamina nande matukabira atatu batifai ndango njo kananere bagani batatu ngoko ira bagani mate monalete ko kira sana tago kire kanise keza kwiki kukwihura bagani mukyoko boko taratanga ni rungangania miparaka nando molio watu mara moja ngabagani oyo nde barigirani yabasika no oyo kakina rero kwambuka kakinya sawa nki mukungura kini mutu wa Mokoro remere mubu mutu wa mbuyo nando sababa gani atiko abakato nesukuma omongino yo magacha kamanya bari kumugamba mungino yo ekeraro rirasabira abageni ominyoko uchimwaye orusia magene gesera obeka mao itube getamba iga omuirera okoira ne kanso manya kataba ya baba amagena narengo naba esukumo bana amagena baba mungino yo beka mabera kamagi obeka ma omuirera tari kumotebinga ne rumwa oteba ya bageni baragira buya abantu baganza gukumira ngaike mundarusia ngai kwamba karusia mabera goso abageni ngayarusia magena kumbe no mungino abangina bandi bali jani tigango te agukwale ero naenda agukwana oyo tari gukwana pi lakini abandi abatanga akoira maino igoro gusaba abageni gusinje nachete kumwamagena abageni bagaje yani paki kanisa imemanya yani abantu tigango kandi abantu nabo be abageni basaba bakora gendo kiye aye tigango kandi omusubati oyo igamuna bali ngabakeno mwana oboyo babwa toyomo liri bagendete iga baguchugo ichuri green card obe ngaya nyarebe nkwanda bali ngumbu nando manyitekere gento keko bikija ayiri yoko getoko tanga babo mwana one nanyorete green card ngwanda abantu abaguka mwana agende ngumbu kuruyo ndo buchere muinoga toyerorera ngumwana agende ngumbu bono nongina banyora ngumbu bakiro montago korere cheche ngumbu mwana ngumbu oitari ngumbu abo tinichi besa bategete kuri abantu yani abantu nabapangumanya manya yani no ndiyo mwana ganyore ndiyo gwetoka tabagaki ngokonyira mwana gaki uchiro bunyagitari bantu nabara batanga akagenda bunyagitari ngayipurenda ari gucha gwito bunyagitari kuri muino gaike oyo soma muina gomboka gusari gutoira amaino iguru nganga purenda bunyagitari yawe oitari bunyagitari yawe manya abantu banga bakaigo batenena naye nabantu baseino nando mwali oye umwana ogende sukuru nando kwende sukuru atanga achite buri bunyagitari aki umwana nyamira aroboreri umusubati umwabo baminto mutago tigato batebi mwana tachite bunyagitari yande bunyagitari kipurenda aragenda asoma bunyagitari
nandi mokirete matukabera atatu omongino nandi origire abangina bande barirende ba Nyasaye akinchu mwana nguchikubikirwa rekobi gaki nchumunchiesi barire ni sani ababatene ine para nandi oyonde ngweta ba ngiye ba egari bikiri chibaruni kwambuka ngomwana yawe chikubikirwa ekobi kiye bono chikobi etete nekobi yagento kiye mwana tachite bonyagitari baminto chibesi abandi ariete bono orire metika akore gento kiye asiriria amabarato karagende inungoche muri motote egari yasoka guchimoinari yaonchoka yage maragoba nande bagocha kubaikire dole babikire umwana mu university babikire umwana kobi nano abaganyirite para ni gari go ikari mwana ke muntu mwaranga maene pimpurenda mwamorana maisa inabere mwamorana maisa inabere ba minto nere omwana nere ni tutweka twakore nje obunyagitari mwe basomo bose no kobina abantu ya gaki omwana bana babasomuga goika nere mambiende omwana oyo gaiga nga oyo orikirwa no busongoga mwana orikwa gaki ori ningenda ga bucheno tagombete zindani yani abantu amontago kana bagitegeka yo mwana mambiende oyo gorira amatobori bono egari eta guti aye ngayaye baba burendo kwagachira ngina ene echo baragacha tari nyombete neine igero tari nyombete neine ene echo baragacha atukabire ngomochango oyu ebinte ebiko nyagoto ngakarikwa obole dio bachiete guchiga igakwere nde moino sauti aredia no mwabwa gotatari nganga nini bono ibo kendi akorire bona mayo chakotaba ngkwagacha enyombe yugo chigo kwagacha gore kinko tora mabati nodi ndi barabeke araria mabati abiguye chite nyombe imwanye rora mali ya sekende ngi arabeke okwambuka nari nyomba ni yagacho ya nyomba yagacho yabikite kero gabwa tako chakobeka omwana ogore biruge ebigocha ebinte biterere era namangano kako nyakorete ikwari ukana bono mwakwambuke ibona nandi unchu kumata onyagache korra turi kusemba yamenyari yani nandi mungino ndo chaka gwatu kwa maguru agwatu kwa mogongo akoliga murenyo baga soira asiekire agokupibwaki ochi asatara bando bonese bona nende bamunjukire nende bamunjulire bawo liri batabanga nende bakoro yendye bamunjulire bawo kuri moino bona osanyantu butuko akoliga murata gakingire none yo bonyasi ndare eyega yakorere gendo kiege yansinyire mwerende mumwebo monene kero mura akora gendo kiege ekero mura agache chinyumba monta go chikwagacha kanyumba ga kasinini iga ko kama bati yaguchwatira iga yani umanya kubika mako muhuko itakoli para wa kuminyege na kiege kono bono nkiora akora abantu batanya gora chinyumba ichoko totebya abantu bagache tekale chinyumba ino muiroro inkiora akora abantu batanya gora bono echinyumba ne ndagire ya tigangote ndagire kwanza kuri kemeruko okuko kera maiche ino yechiomba mentekanire yani amonto tigangote ekero tari kukamogota na inche musuko ninkam lero gwakamire nonyo kobiara tuli ko mwana na mabe aya roche the view sasa mokungo dakanya kata mokungo yuro kora ko ne kusaba mabe obwata mabere kirasi yakem obeke birasi bitatu bya macho muire kokwabe kalenda macho to komotebi nga mama amabere ayungu chakanire ta macho ayibe kaliko osie cha eriyo kadere ta chikunya komenta ya ayire wona kwamwa lero ngendo ndo ko yidi lero menta ya lero ga komente virasi yamana ko borocho rwari bakwere ne maatike guche muroche ga okumyo mongino ndagata tikama bere ayu achi akore gendo ki tikama bere ayu achi ege kogera ngware komotende mama yaya tonya komenta macho na akore gendo ki na akobeke ira macho ayibe ke sukari ryoka na machani okore gento kiye ekera maiche ina mente kanire mwerende mumwebo monene yani tigangote bye kero tare gukama kware gotango uchai lero tigangote bantu bandi mbali tigangote nanda bantu bandi mbali bara bangiti batare ndi noni chindakana yani abantu bandi chindakana chikumyo ko gochebu kwajitenga nanji yabeire nyoko guchimino bono ekera kwabikira ba mabere kwa matakare inchu bono ndaba mabere kwa bwatali kombiga kwa meni abana ga kwa meni nyoko bono mwarira mabere bona abana kuba wika mwaba batanga mama twalira mabere lakini tachitinde taturugoge tugochitaga twayeri lakini ndakore ndi akuno abantu manyanya sa rusiri abantu bandi bali kuigwa mabere view sasa bakuigwa mabere nakore ndi mabere naro tiganguka bantu bandi amagena ya mukuri rero history omochere rero kuri uga mwali bakamwatigaga
omotero ine history abana abai motere tori gotoka ngoro mwale ngo motere abagagamure ororo motere yani abantu nyasawo borusiriare bamwebire bantu bakulia mandasi isuku kuyoka 25 nali bakulia mandasi nandi naboko gorobosi nandi umuntu aboro gokora ndigi ogokorose bantu bamajete korosi mandasi muganyerete ngo mwana nyara bana baro mwete korosi karosi kulwe mechi moino oboche goikabu obosi bwa bwaberaga manya abantu babwata obosi lakini okorosi gotokora ndigi egeri abana baino manya korosi ndagera tako totenga ni university okosoma kumbafu university na abantu bakuri rosi ndagera abantu bakora ndigi egeri abana baino intu na batetio yo itu na achire igabon mwana mnaga chokubunga nje gasiana na makoti ndagera tokora teroka buli bon kende nge intu no goturunga ndagera yakora ndigi yani aye bakabona ngandiko gwanye gutumuki kubagabo amakangara ayo bwatare form tiriare form amagoncho be okoragera gwo kamanye tata mati korosi ndai na ya maisi kago chokokora rusinyangi iga mwa twagenda kanisa gitabatera buya oyitika tuiro tamanye tikorosi kende ogo ikomochi gwo monto baba rosi bona chichabati kiro mbili chikorosia obosi kiro mbili bokorosi chichabati 45 chiri chi hoteli noli bibitini otari kwa siji gochi ani chichabati obo egetamba chichabati chinde chichanga tokoli abarandi bune chinali achika chikandire buye chichabati chinyenge okoli okorosi kurwa subusi obu chichabati nonyensara siniga kuse 25 chichabati chingiye iga okoli iga nonye ni isato iga tali chindo kunya koli 8 paka 15 kwanya kubalira ngolire bibitini ikangale lya oli amanya kogendo muchibu omonto yakando obosi yamanya korosi chabati sabo ko burangi tuko ibisi bakamambise oko ibisi gabakama chabati saba radio minto twakure gaki ngai mwaruse tio nganganisa gete akibona chabati bana rosi yubo kimona baba ngati haki seitundu anete korosi chabati gaki ngirende baba mwana anete korosi amandasi rosi bana mandasi tikaya magane chabati rosi ndugie yani rosi amandasi yani amandasi yamakon monta kwa keke chikuzisa boko so ngumu tuga saba ngiora rosi ngaito gobe ngiaka manyete korosi karanga bono omen no musori gore kwende nyambunde kwende kwende ogembo mate chinyanya omen ayokere gati kwende moino nyabo yani bintu bikus yani bono na kitoko gokora bono ngiora akore abantu bayigera abana bayigera gokora igas egerebe piya bono mumwe banyasaye moko nyori ndagira muntu ndekera konya atarari kutigango kani ari guchi kanisa buya lakini uri kirotigire kanisa bantu bande bakiniri tugwe kanisa yega aki umwana uri gise no atera ubusayega bamintu mutaka motebya tokonye ute no atera ubusayega iga twakwamire manyanga bwebire kanisa murende mumweba nyasaye ekero kumweba nyasaye ekero kwebire no abantu baminu go kwebire nyasaye go kweba iso na nyoko igo kwebire nyasaye muna bachandigete bakonye go kwebe kanisa yago kiniri igo kwebire nyasaye bantu bande kwebire muna kwasometa bande mukarusi kwa mwezi kasomera mairi ngamuire bwanti gusana akora gendo giye gusana asoma bande mugakonywa bande abanyokomoke bari kubuguliye chindagira baratanga kusubati mintu gasoga tasigete na kongu tikatomoire ona mwakinire ona mwebire na onyokomoko yule kubayendagira no kubaenda kumukwa ningwanya komora bantu bandu muntu kitakageruka nyore mirimo kwa mwebire muntu kitakageruka genda ngombu kwa mwebire bantu barize ekero kwe baba gokora irama igo kwibire nyasaye mwirende mono mokora ngiye mweba nyasaye ekero amaicha ina amentakan ekero murabe mwamente irwe bintu ekero muranyore ndagire nyinge ekero muragache kora tata to korege bungeki nekero chifeta ne chidabu chino ne bintu binde byose bibubwate ekero biramente kane mwerende mobasa kumweba nyasaye haleluya tweba nyasaye yokurusiria bantu bana nyasaye ora bakonyere sana nyasaye yokokonye tiri kwa nyora takiseni tumweba bandi bali kurupa una akuga no ikiaga kwera nyasaye yokokonye tiri kwa bale tuiranga no bungaini kwa bwata mona ngachibesa chikagokonye inyasaye tumweba nyasaye yogokonyira ye tikangu kanyu ko chaya kwa chaire
bantu bande baguchayu poko kuigwa bangina bakoriganie ekinyoroga igwite kwamba ko chonkobe ko chobokorera babase umwana akorete nyangi chemi mo chonkobe uchiko kanyangana ki ya rinde bono riro ryo ogotei babire batatu nenje na chakore ngiye arari aba wanyora abantu bale para bali nite gari bachiete ase nginjo yake tubwati none yango rakore ngiye tubwati none yango rabe oyo mana asakinga omugani one aronsa gatinga nga ko bare kogenda basaye bali ngotera mulo batera ko mumaka ngani ko bare kogenda nga bare kogenda umuchie aseke genike mato botaka bogo ko irandons obotaka mato na asota chikiri obogeni igo kogenda umanye obotaka asota chikiri obogeni nande nabatera tinga naki koigweta abantu bakoiria tobogeni mo chikorora chio takominya ko gochio oya bangita gakora chemi mo chinya nyama ayo na ntisota ayo na neki ayibona okoba yobutaka kwamanya kuminyoka liyo yani chimanyi wete no bwate chikorera onchike tunchika no ndega ayibaba ngusaliyo le chinsa chiao tigango kandi ngayibona okubeku department kiyo kubeku bantu babangitu bagakora bono kuminyoka na masigati yawanga na bweira agaiga ngayote getobekere rwokoreme ngayibona getobekere rwokore yani abantu bande ogochayo paka tigango tebina bare kogende obogeni asa abantu baronda na abana baye abana babande baye buchisani baye kuje uyu mwana nyara baye busa otumu nyina byaro otumu na abana baye yani tigango te yuchayi bureze ogotumu bakekege motiga no ina abana ine nchare ko kore ngiki ekobonjo kan lakini no matanya sawo bakonyira no matanya sawo bakonyira abana banya saye to chayonde bali bachaire rero no ebintu birasiriye tali ya Yesu yandore mechieri ya chaire emechieri tigango tebi bare kurugere suguri moko bakoruga nere ekoratanga no karanga chingiri ya makoruga esuguri ya mosonso erugete bakeka genda guchinze esuguri ya kirebira kabakota amanyanga nkara kie rero igatigango kanye abuna biba bibwata asiriye tali ya Yesu sengenzo yake bantu bande bakamanya bagaitiga somo nene bagakanye kororo omanene rero bakonyiro bakorira abantu asiriye tali ya Yesu naye kanye komonene nkoko konyari etiga somo nene takunya guitugutana takunya kurira babura kabande bakurira gane jeno mubaraka tigamangana yobwata swamu gondole iyake kelisi soye kanisa ini bime uniform eye kwaya tera manene ngoko konyari mambia ya masiri etali ya Yesu takunya kurira somya abana bawo ko bakobeire chi academy ayebeko yogo mwina agogosaba bana bali mweta kuru mwino ganya bonge bekororo bogosaba manene ngoko konyari mambia yamo bana abungo bakora bari umuntu bono kwansuri kuri gungana ki timaga kinayo mutangani na tebiriga ekegeni naye bwekangora tegende kiye naye bwekambwata keko gara bana kwanyolire nabo kunyara kugure sukari nabo kunyara kugure gekesi keko gara chinga kichinde kware kwegwa ngayugo chikurusira na kia bande bari gotigiro ngoyo na motebi na ndo tikungana ki no nyene sukari tago kora yende kiye tago twara igone chinsa muranye gusali bantu bari gani bari babwate sukari ya bantu bari gani abana nabana watigaraga gokunya kubolinga ika bantu bagukwirangi toire chemi manere igwe ngano ari gatigati y'abantu tigatumuire tumubugoreria aya tigango kani musubati uri nabatebi akagenda ngumbu ekeragenda ngumbu akagache nyumba utarutegete chinsa bona ine yo manyasi ro bintu byachakire woncho besembera woncho ebiro mbire ngabwate nabatebi chitebo cha akabeke kerogo nyumba abantu mbabwate birogo nyumba ekerogo kuisaranse okungana ki onkwayana bona nakero kikiyana gaki yani okero okwayana nakero ke hore ndi ebina bie bintabwate bitu ya kifari ekero nagenda ororo ese crusade musubati yugarwete kebunguo ayata balisi nyumba na koroba abatebe tinga chiru muchiana igoro chire echichiense garwete kebunguo chikanisa batanga mogani onde bwansi ogocha abagani abuna ubagarate ngorata gende gie ndega asinda amasababu mwabayigurira bara kende ngiyo mokoreta tulikoreta burangeti tulikoreta kende ebintu gagorete biya getandikia bo nande kare gari yakunya gwakisimi buri pastor biya bakorenda rero ngiyo gwetolire yani manyakero kuburi gugasanga bunago okwereze menu biya ogotebe menu buna yakorete gende gie ogotanga igoro ne sunariete ero tigandi gende gie tigandi ngoko yani bono mu aunchorere tie bintu kanisa tiri kunya boyechanda emenu gukuri kokuburi ngabasta ngi gwetolire bono okobo mwangire gukorero manene ebintu ebisinyete nakiya kogarakara tuachirega egasini niringa bagani no bali muino bari gitendera maniri isosi yagusinyira no mugakongwe ni tuote getokoretera gatocho bona masosa bonya gosomba nenderema egekogera mwakorere ndokie mumemusau mu bono muswati yu menu gechenje tipwa agwa kesimi otabanga pass
to base gochande kabuno urega inche Nyasaye gankonyete igo nare gosekera rugai omong'ina ori ore komokonya igachitaka munachere NHF akagachira abana baye mong'ina ori tachite goseseni guguya kaba amaseseni gwasa abandi egekogora oranyora omonene ategete gokwariganiria omonto oyo iga achikogokonya gochi mutwe tokomanyereria mong'ina ori are kogata namabere tari koira notebi bantu nomata abanto bande barakwa omonto eyanga riria abegete ekanisa imo magatanga ki abantu baratanga ki obe ke muntu ng'ai gosagakia arusi yange okwanire ani aba baigure omara gatanga yani gakie yange iyo kerongo inyore manya musara bu mugakono mutanga niga yange ine rangorete yani gakie igo bana ngotanga asiringe yanga ne yang yani tigango kan oyo mona akore kwire ndi kanisa ime oyo mona atebia kurangiria mungino ndo gusangiria sadaka okomatenga ki nchuko chake okumwari sakara ng'anyirere omong'ina ori risakari eriga okobeka risakari ng'ariri oyo okogenda bakase omong'ina okomatenga ki naegwe ekwendega naegwa nkwereri na kwambuka nkiki gose ani namwete eyanga buna mwe eyanga bona gakonya kumutangasa kabika tatanga rero guchi eyanga itiri komoretera etange oyo iguro borotebere ng'akiyani rikanda abekonya kong'amba tigangora gento gieke yamoyere bona oyeretire kanisa ime oiro omotikonesio oyo bona tamanyiti keno nkieke kwanga mwereri aye nero ng'arisakari erio bona ni ntimorochi asare mae gari mwereri oyo kairerwa ogochikorigereria ime akanyona eyanga eria akorete gento gie nkoiraneriwa ore eyanga bakanona ekanisa imae tigangoka koyekoberwa ore ng'ora igeria okoboringieri onyore na eyanga yao egekora okwete omonto eyanga gokomotangasa ekenyoro ekeiyo tenga baba rero guchikaki haki yange itige moreterete moya ake konyoro kori ndugi konyoro chande kira abana ba Nyasaye ya konyoro montama ya nabara Nyasaye mwariganire acha gokonya gochimotu aseri etari ya Yesu mong'inori akagachira omong'inori rero gakoiru nyagitari karwarire ambulance ikobuganga ngwe yamwire nyagitari ninde ne muruma akamutenga omong'inori rero munaigwa bona bangire bona bamaite kuigonderesa ende guchikumuruma babu mwana egari mara moto nyagitari enda ayekere ende gokoruma manyani botaka no ende gokoruma wiki ngima ogozaguka 1 week nonye kende getei nonye nenteterutei kwamanya kogenda liko gari kwarusieri uri iri ko kwachunchuga kwanyu kwa maratanga hakikurisa nakanyitiri uri endo yake igonya kitari bone ne ryobo bondo nyuete eri ne ryobo nyuete yani tigago kanya otomenyete by the grace of God Nyasaye otokonyete turi moyo bana ba Nyasaye nana marwira ndo utakiro gukorekira Nyasaye gotokonya gwakonkubo kipi kwatigwa kwari ebinto binde ga kwanyuri gori ari ko kwagwana kwamanya gatabanga gwakore ndo kieke kwanyure ryogo bana ba Nyasaye konyo mugisangyo konyo mwamato konyo musanyo egekogera tokomanya mambi gose nere Nyasaye ariganirie achikobo bokonyi bwa aseri etari ya Yesu nonye nekeroteyo tokomanya gose nere gochaka gokonyera abana montakunyera gotabanga gaki omong'ina oyo uri kundageri buri totobwati kendo usiuka nobusi onkomokonyera abana bao bono riri okweta abana bao ngokonyi bara aseri etari ya Yesu inyora abansani bawo naye tako bantu bandi amenyete ebita abasani bagisangi barenge na barabo Nyasaye ogokonyiraye kwebira abagisangi pi mwari gusamba ebituma abana bamino bantu bari gusamba ebituma babika koboko bamanya gotenga yakora gento giebe karie gamwa sambete ebituma bo ngaki mware baba teba ngambire ndabikorete gento gie mbire nga yabire koboko ba mondo teba 10 ogojikoigoro gokonya 10 leta ya uruta muno byose byogotega nande kwabongorera moino gego bisete nande kwabeka koboko yambire ngabire anyago ogosira agokwa yambire ngabire bibitini okogora mbitato yambongorore bituma bibitini byana gochaka yani umucheso muya manyanga kwachire Nyasaye ogokonyire ngumbure Nyasaye ogokonyire busenga yore omugisangi oyo abana bayenga yibana insikobare igagotwerwa achandegete tabwati school fees manyanga kwamwebira abana ba Nyasaye omaye obugete nga Nyasaye kwebire Nyasaye atabatumwebekera agokonyire muno kweba nonye na abamino igo Nyasaye gwakorire ndogie bona Nyasaye nga yakurucha komokonye otekera gwakonyire oyumino akibibiria bataba narenge nyagitari mochaka ngora ndogie ndigie sa renge nyagitari ndigie sa chetere ni mekiga ogashika moro ekirini kikiabeira narenge nenchara nando gakora ndogie okanganga ndigie sa renge nenchara narenge chera ogacha gokora ndogie
ugacha konda ni Yesu arengecha asiga abana ba Nyasaye ekero gokorera uyu mina maya igo nari gwakoreire Yesu asiriete ria Yesu haleluya korera uyu mina maya korera abantu ba mina maya korera abaiguri ba maya korera abagisangi ba maya tukumanya muno mona na kwariga ni iri abantu bande mambia bacha ko bobo konyu bwa asiriete ria Yesu mona na basemi asiriete ria Yesu Kristo mogorito. Get the point. Take a step forward.